Jadi sih gebe parsidohot nasida ima parsidohot si Rut martang yang mahita dame na sumurung sian saluhu naroha imana mangarajai ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus tuatai amin. Horas madihita saluhuna selamat hari Minggu dihamu amanami dotinanami hatani debata naneng marsaur tuhita di bagasan mingguta sadarion ima minggu padua hodung trinitatis tersurat mai di bukurut bidusada mamuka mai sen ayat pitu sahat rodi tu ayat 10 pitu songonom ma didok dis. Jadi ruar manasida sian inganan paisolana nasailau rap dohot parumaina na dua halaki asa mardalan sumuang tutano juda dunginin nasi Naomi matu parumaina na duai lau mahamu mula ganuk tu bagas ni inanabe saya marasini roha majahoba mamalosot tuhamu khobar tu nabi naemu tu akka namate dohot tuau saya di basa-basa Jehovah matu kamu asa jupangan nasonanga kamu ganuk dijabu ni sinoduk nabi dungi di umma manasida laus di pangiar be suarana tumatangis dungi ni nanasida matu simatuanai ikon udur hitamulak tu bangsomu alainin nasi Naomi ma mulak mahamu aleak kadainang wasa nang mardalak kamu rap dohotau tagamun adong betu anakku bain sinoduk muna dohot mulak mahamu aleak kadainang ainunga matuahu au anggotung marsinoduk mangam muse tung surape hudok adong dope sihirimod diau jala sabor nginod dope yau marsinoduk mangan jala tubuan anak kau tungtar pai mahamu manasida pai mamagodang tungtar pujung mahamu bainon ni gabe sudat marsinoduk mangan unang masongoni aliak kadainang ai sumapot dope nahuai sian hamu ai ruar uhut tangan ni Jehovah marbajo yau jadi di pangiar nasida musai suara nabi manggogo tumatangis las di umma syorpah ma simatuanai alai marsihoho ma anggoroha ni surut tu nasida dunginin nasi Naomi ma ida ma nunga mula ia haham tu bangsona dohot tu debatana mula ma dohot ho mangihutton hahami alaini nasiru ma mangalusi unang saya sosoyau tumadikon ho lau sirang sian ho ia tusi ho laho ikut tusi ikut tonokku ia tusi ho maringanan ikut tusi yau maringanan bangsom nama bangsokku debatam nama debatakku ia disi ho mate ikut disi yau mate disi doau hukut naing tartanom saya songoni ma di bait Jehovah tuau jala songoni ditabaik tu jolanon holan hamatiani nama tarbahen manirang au sian ho ido anggo sahat dihamu kadonga sapor seon di bagasan Kristus Yesus dihamu manami nanami hitana pungunwa yang di bagas joro ni depata ima di bagasan mingguta sadarion naing manuaing lau patuduh honota ima hasetiauta maradupon debata hasetiauta di bagasan haporsiaon na marsitutu tuadopan ni debata alanido nuaing di bagasa turpukta sadario ditogihom mahita lau mamereng sada kisah yang sangat luar biasa
Satu kisah yang sangat memilukan. Di tengah-tengah ni gulmit ni ngulu. Allah tabotoro takas molo dicari tahu iman tentang ruhut tertabotodo. Ima si Naomi nama anak kedua jala ditinggalkan mate yanak konai nang songoni nang namang alapsa manang amatana jami melek jala anakna ima si malon do si kilion tong do mate ditinggal homuse inatana moding tinggal matolu inaina nama balu nanaing madalani kehidupan nanaing madalani parsorion ningolu nama cemaol naing adupan nasida tarlumu bimei di hati hai masa haliun ibete alanido ubaina dipatuduhon si Naomi ma asaunang parsidoho nian parumain naon manaon hapaeton songon nani ai nibana ai posodope ai buidope marhamulian buidope ima laho marsinoduk itu na dibering si Naomi ditatap ibana dia duhon di mana tu rohana bohama non molorap nasida do tau haruaupe ngaparir ngapait tarhonado pe nasida na dua ima si Orpa do si Rut lahu mangikuton rap nasida bulusma dilehon si Naomi ma kesempatan di nasida asa mulak tu bagas nasida be asa mulak tu amana nasida be asa mulak tu debatan nasida be unang be rap ima di bagasan rohana alanido ubaina digomoson digogohon asaboy nasida muse marhamulian na asing unang parir unang pait alanido ubaina ditogihon didok si Naomi asa ditinggalkan ibana jala taida matakas muse tohodoi songon si Orpa memang si holdo rohana memang holongdo rohana ima disimatuanai tu si Naomi ya di patarida hodo marhiti-hiti turbuk tahun narap numatangis nasida marsuarahon suara nagugu nasida asa ima hataridaan ni holong ni rohani parumain nanadwe alai saya ditibangi si Orpa matutu ditatap ibana diparrohon ibana imadah ngatagunana utahe marsirang putinggal homa si matuakon da ngadong be tutu si paimaon mbolu tu ngadong pe si paimaon menek dope badang mungkin nih julu dipai mamagudang inna rohani si Orpa dungi didahok mamuse si Naomi idau ibana mamuse si Naomi on tumatangis maibana porak donian pakilalan na maninggal alai nunga dihatahot tahe ditinggal kon si Orpa masih Naomi dung ditinggalon si Orpa si Naomi
hatan ni Naomi musia tu sirut rak mahodo kami tinggal mau haji dono musia ayum alai keteguhan ketegaran dohot kesetiaan ni sirut mangihuton si Naomi di bagasan ate-atena manang songo dia pe di patari dahon ibana di patari dahon ibana kesetiaan ketegaran ni ibana keteguhan hatinya dia tunjukkan itu bukan persoalan sama dia untuk meninggalkan Naomi, tetapi dia sudah merasakan bahwa dia sudah satu hati dan satu perasaan hidup alanido ubaina dihatahon siru manuaing tu si Naomi ia tu siho lau ikut tu sido ikut tonoku ia tu siho maringanan ikut tu sido maringanan berarti dang likang sia nibana sia rohana si Naomi rap manaon rap pahit ima keteguhan ni rohani si Rut tu si Naomi bahkan saat tu mati disiho mati disido au mati ia disiho dikubur disido tongau dikubur suatu ketegaran hati itu kesetiaan keteguhan tidak oleng-oleng tidak ragu-ragu dia pastikan itu kesetiaan Naomi memang sangat luar biasa sehingga buah daripada kesetiaan itu menjadi sukacita di ima di laul-laul nyari hidup alanido hamwa kadonga sa forsed ditogihom manuaing hitam mamereng ima kisah yang sangat mengharukan namun membuktikan hitung-hitungan nih pakilalaata tarlu mo bima dihita halak pata waduh tuh nanti inang waduh roham tu parumaim di patari dahon parumaim mido kesetiaan diho di patari dahon parumaim mido holong natuho tarlu mo bima dihita deh tarmaul dong mudo honok kumol ay ido hida ima berlagi namar parumain nanti jujuk me si matua dok parumain dan dia sautik bahira gabi musuh buyutan dok ini jujutan Apitor mohado teh si matua tu parumain na mohado ina antar garang dora ang pinotolannya ima molo ngadong saya ditatap deh puasa saya dong hati kira dong pergulutan kan itu tapi tak ida manuai si Naomi di son di patari dahuni bana do ima siar rohana holong nai di patari dahuni bana do asa boy kadong kebebasan di parumain nai untuk meninggalkan dia jadi marhiti-hiti siani ikon awal tadi rohata ikon adong manuaing di bagasan rohata tarlumobi ma dihamuina adong ma ima holong adong ma pakilalaan ima si matua doh parumain asa saling marsiha holongan imana parjodoh na padua ho muse idaut tamu se holong ni roha ni parumain tu si matuana boha hamu inana posoi
boy do ibatu do kamu nuaing holong ni rohamu nai marhite-hite turpuk taon si or pape di patari dahon ni bana do holong ni rohane di patari dahon holani hidup tutup pitor di ibain-ibana di bagas rohana tu masa depan yang cerah nanti na rohana idui imana tutup songo dia mau mangiu ihut tonon pasti do porsuk ima di bagas rohana idui alai bolu holong ni rohana saat tunatangis lagi na tulu naking di patari daun di turpuk tahun nunga di patari daun lain merhiti-hiti sian ni idaut tama muse isi dona lebih setia lebih holong rohana rap sapang saima sapak kilalaan mangai ho mangai dua ima di bagasar rohani surut merhiti-hiti sian ni manuang ditogi hum matuhi tamang dot taminang ditogi hon turpuk taum mahitan nuang lama mereng kesetiaata tu debata katakas taida songonan idok ni siruk nakining ia tu siho maringanan tu sido au lau ia tu siho mate tu sido au mate ia debatam nama gabi debatak sangat luar biasa bayangkan itu hapor seau mi gabi hapor seau kumeng asa tadap wilalahon ima Nabi nah ini di Batam songon di donang kita pe lau patari dahonota manuai kesetiaata keteguhan hatita ketegaran kita untuk percaya kepada Allah alamar hiti-hiti kesetiaata tu di bata idaut tatakas adong do parbueni adong do parbuena di dia mah boy mahita makilalahon akadinggan bahasa ni di Batam boy mahita makilalahon agka asing rohani di mata nang digulmi ningulut tahun tidak marhiti-hiti siani di ujung nasi rut buhado tutu tahe ngabe siani bana do haroroni si paluai siani bana do mulut abereng di ima rentetan na tersurat di Matius sadai silsilah nih Yesus wih tidak di si gawe parsidohot nasida ima parsidohot si Rut gawe bagian daripada silsilah si paluai imanang ditonga-tongan itu rupuk tahun ditogi hom mahitan wae ngamang dot tamina bohado kita tutup patari dahon songon na di patari dahon ni sinomion nakining di patari dahon sinomi holong namar parumain dungi di patari dahon parumain nai holong namar simatua alai adul di bain sirut dang holan di holong di bain ibana alai hapor siau nipe ikot tarida takas alani do ubain na di do nakining debatam nama debatak kebedang tersirang binasida ima hatari dan kesetiaan ini dang dilungkir terlumui mahitati amang dotaminang ya kesetiaan itu adalah ketaatan mampu meneguhkan hati patuguhon rohana bolu sapala ima ido tadana ido na kesetiaan waduh tutuati apalagi di pertikiatan waingon ya apalagi bulu didok napai mahon ima ulauna membosankan kan ido adong masada waing tamotom mohadu tutu pitur ibarat nama jo ditinggal kon sada ama ina inatana lao amat mula-ulauna asabu itu tuh lebih sejahtera tahe mangarat cuma tuluak na asing na daw baik kon martahu-tahu pesa mulak
Ape ulu dubuha tay. Ulu dubuha. Bahulu du sifat gabe inat pro inat tay anak tohobi mula kina. Ulu mamuse tuna asidang kesetiaan. Dia setia menantikannya, dan seorang ibu itu tidak selingkuh. Itu yang setia. Dia nantikan bagaimanapun itu. Dia selalu menunggu-nunggu. Walaupun dikatakan menunggu itu adalah membosankan inna rohana, alai tetap dia teguh di dalam penantiannya. Itu kesetiaan. Tetap teguh di dalam penantian. Ananido mubaina ditugihum mandihita di bagasan menggutta sadarion. Marilah kita setia. Marilah kita tunjukkan kasih. Marilah kita tunjukkan juga bagaimana kita mengimani. Jangan goyah imanmu. Itu tanda kesetiaanmu. Tuhan idui alanido ubaina asatakas botota imanan di patari daun ni si Naomi si Ruth di tonga-tonga ni turpu tahun asa songon asa nandido nadisi aupe ikon songon na pinatupa ni si Ruth ima tandap diholong ni rohantai ima tandap bahwa kita itu hidup di dalam penantian yang hidup, penantian yang mempunyai sukacita. Kalau kita setia menanti pengharapan nama ngulu dong, pengharapan yang penuh dengan sukacita, itulah nantinya untuk kita asa ditugihot turpukon setia potong tu debata setia laho maka persyai ibana nangpe memang sangat sulit alai ditugihum mani nuang tu kita keteguhan hati ditugihum manuang tu kita asa takasta boto debata manupahi aka nadinggan di kesetiaan natotong tu ibana marhite-hite ima haluaun sugut amin martang yang mahita mulai dohot puji-pujian di sobarohan nami tu aduh pamale Tuhan debatana hutadai marhite Yesus Kristus Tuhan nami nunga Tuhan hutangi kami hatami marparbui male Tuhan hatam na di patari dahon ni ima sadakisa ima ina nama balu di holong ni rohana dohot di kesetiaan na suang soni patudukon asa mangulu tutu dihami kesetiaan nama notongi asa bui hami le Tuhan ima songon na paimahok kami asa totong hami marpos ni roha asa totong kami le Tuhan tugu di haporsion nami asima roham dongani urupi hami marhiti-hiti siat todimi amin.